Aniu Christianmei ganv sai tei, Ravguangc ruina damcloumei hei, universe, planet, ecosystem, kaguay ni hei Ravguangc rui system makhat bangc khou damclou tang the. And you cannot deny that. You cannot change that again. Hei system thinking lens khou rui zauc khou nimei thiak the a. Ni, nang kalai ta nuh tu am the. Example khang sa pui ganv khou, society khou, human society khou lungc nimei thiak the, Ravguangc rui damclou tang the na. Lai ganv khou nangniw ta ai ruina, thank you so much, twna sana kaipat tii rap pui ganv khou, nangniw zauzian puni, neihla puni bo. Neihla puni. That is the system. System di the ta. Ravguangc ruina inbuilt swlou kamei system di the ta. Kaipat tina thuanc ku the sa pui khou zauzian de sai di tu. Number khat ga ti khang di tha. Hamei sai ti neihla pui ta di na. Kazaeng tu Ravguangc tuang system khou tu thuanc ku the ta sa pui ganv khou neihla pui ta the na. Meic kum rap rapna, aniu tuang society khou corruption sw pui ganv khou, nangniw tuang society tei lanei lalungna khat khat ta swluai sw tianna kapluai bam pun the dei. That is also another system. Corruption swna lungc bam tina lungc gay pun dei, zu zu pun dei, sa ta nuh mak khe. System thinking tuang lens khou rui zauc khou rou pui ganv khou thu, how tu how zangna lungc ni thei mi kandih ti thu, agay agi swluai sw tianna ho, ho bam kan tuang di the. Corruption twmei tu tabui nungc sing gay dat mak khe. Nangniw hei zumei guang makmei guay hei success sw tut tu ri tu tha. Aniu tuang society hei kandihmei rui thaylou kani di the. Huge change aniu kandih khou phungc guang ngam pan the twmei hei nangniw khou responsibility tei ai sei nangniw khou fix swlou ni e. Hei zaeng ruina aniu tuang society tuang future the, nangniw bai khou nai the. Atau khatni guang damei generation khou demand kauh liang nimei tuang quality hei tabui cho tiki good human being. Maansei meic gaymei twmei ta ta, tau akhatni guang damei zuk khou demand kauh puni the. Car kasiamhmei tuang factory nai pui ganv khou, car taanv same kind of thing repeatedly taanvmei za guay ti thu mechanize sw dut, artificial intelligence ruina sw dut kani di thena. Kummei ki, meic twn tei computer khou dungc la twna, suai mak khang twna kaganv chana nim bam nimei maansei ti thu lwmnuhmei maansei kage nai na. Baihmei luan khat sa towlou dat nimei ruina, nangniw career option kapa ni pui ganv khou, Jack Ma twmei pu rui samei kumna, look at the problem. If there is a problem, there is an opportunity. Aniu Ruangmei na nunc, Zeliangrongmei na nunc, Tamenglong district, Noney district khou bammei guay China thu tatna khat se lingguan lendeng ta bam mak tuang. Thailand tat lana lingguan lendengmei mak tuang. Aniu tuang society khou underground tuang, armed groups tuang problem peyna naina bam e. Mei ti hei tu kumna tin tunlou khou tu lwmnuhmei azu gut la twna, armed groups khou tini lai gut thau kummei gut bammei ta, gutna bammei ta influence sw la twna solution katumna lapan lana aniu nimei rammei kandih kumna chuzaenghna lungnuh pula dai. That is another opportunity. Politics. What kind of politics we are facing? Asei aniu kandih khou tabui politics cho? Aniu sw bammei ha. Mei tuang politics ta tik kalai kha, you can become a politician. Kummei ki lwmnuhmei, how tu makmei, latchang samei, taanv chang taanvmei politician sw khang si. You can become bureaucrats. Aniu khou mathang mathang kumna zauc kei pui ganv khou bureaucrat sw ni nai sw o, kummei cho tiki how tumei sw mak khang, society ti kalaimei, kandih kasiam kalaimei. Singapore ra bammei ha, city, state dei thiam hakmei bam di doi. Kummei cho tiki, ganv khat pu leader akhat gaymei cha pura pui ganv khou, mei kalau namei Singapore ta tei kandih khou developed country akhat khang kasiamlou ngam di na si. Meic changmei politician, meic changmei bureaucrats, social worker cha pat pi nai. How tu how zang makmei lwmnuhmei cha pat pi nai. Mei ti kasiam pat khang the. Sei hei, aniu khou zang bam e, dui bottle ni. Noney kanei Tamenglong district khou hei duithuak daic liangmei naimei district ni hei dui. Manipur khou duithuak daic liangmei naimei district ruina, tukumna mei dui tuang Imphal tu kaina zuna zang bam tuang. Hei tu syan tina di ha. Tabui zaeng khou rui syan tina Imphal tu kai la bam tuang swna a. This is the problem we are facing. Mei ta, you can change. Mei thau ha, ai sentence khatna saloumei, make note of it. Refinery khat, timik khat khou 50,000 Shaktiman trip crude oil refine sw ngammei capacity na naimei refinery rui na every day refine sw kei pui ganv khou, aniu lungcbin bammei thau hei 42 years tu refine sw khang nai e sa tuang. Mei thau ti la paro, piu pan de aniu ne kamei ki tho. Aniu khang gaeng liangmei thiak khou piu o pla ci. Mei tei nangniw tuang career option thena ai tu sa ni tuang. Doi. Mei kumna agri enterprise. Sa hei Hmarmei nunc, Hmarkhawlien khou bammei nunc, pineapple hei Dubai khou export sw ta bam thine. Sa ha lungcgaymei nunc crore ringmu ti sini, apanty hei zay saengloumei ni ti tu tii puni, ta bammei lungcgaymei pey ni nai. Mi nunc tei aniu khou nai bammei original, natural swmei tak tu gay tei tu ni bammei na. Sa nuang, kg khat khou lakh khat khang lu bam e, mei. Aniu tuang kihuam tei tu ni bam e. Aniu tuang ganvriak tei tu ni bam e. Aniu tuang thun tu ni bam e. India khou hei China kanei, China, Thailand, Vietnam khou rui na, bamboo shoot hei import sw bammei na ta. Five star hotel, three star hotel nunc guay. Lungmei khou thun padik nai ni. Tukumhmei zaeng khou rui na Delhi khou phungc guna zuan nuh mak bam tuang. Food processing khou ta sw ti mana si, aniu guay. That is your career option. Aniu khou naimei natural resource tei, how can you add value to it? How can you export that? Earn money. Kumna sw o, mei luan khou tei kakhan o twna ai thu nangniw khou kumna salou ni tuang e. Mei kumna zauc kei pui ganv khou sa hei education. Sa school nai bammei guay, ai tu karian bam tuang the. Education hub sw khang nu mak ge na. Ravguangc rui na thinglou tuang khat si mak ge. Climate khou sei khou ta tina chengmei doi, kummei ki tina karumei, aniu bam khou chumei bam peyna nai de. Comparatively none hei Delhi le compare sw ti thu tina gaymei de. Ni, aniu khou naimei weather climate hei Delhi tu phungc ta ni na khat si phungc ta nuh mak khe doi. Rav rui na aniu khang tiiloumei climate weather tei aniu tuang di thena. Mei bam khou tei kalai ta nuh mak khe na. Mei bam khou tei, lairik cham khang tazuangmei na nunc pat ni di na. Chuzaenghmei phungc guanglou e tui tha. Arm culture hei maan kei e tui tha. 1.4 billion population nai thine India khou. Alau khat si student ga ta mak khe ne. Mei tei nangniw dai khou pui ganv khou aniu tuang education institution guay hei national level, international level khou quality tei zay ku thu. Kumla twna syan kanei knowledge tei drain sw guang han dat khang si. Sei tu meic rammei khou na ta bam de aniu ha. Nangniw ta ai challenge lou nimei thu, nangniw tuang career option ta bammei khou, Noney district, Tamenglong district hei Switzerland kasiam bai kha. Kasiammei tei nangniw tuang career option the. Sambat banmei khou tat khang, tat khang tu ta ri thu. Nang kandih kasiam kha. Ramdui tuang zaeng, rampou rampey tuang zaeng, latgei bammei tei tikalailou kha. Duk aga thuak swzin swza bammei guay tei kasiam tunlou kha. Thingtow zinza bammei guay tei kasiam tinglou kha. Your career option, ai rui salou nimei tu. Mi nai ta, Rongmei, wow. I love Rongmei people. Tu thau pun de mei tang ti tho. Noney, wow, I like Noney. I would love to go there. Aniu khou naimei tuang puan dui, aniu khou naimei tuang forest. Hei guay hei, nangniw tuang career option the, nangniw hei, mei guay hei ti kalai khang the. Sei conflict naina bammei, latgei lalungna bammei guay hei, these are all your career option. Mei khou nangniw taanc chuyna taanc ni thei, nangniw ta masei lay zuan puni, nangniw ta syan lay zuan puni. Aniu kandih hei Switzerland kasiam bailou pui ganv khou, South Korea kasiam bailou pui ganv khou, syan lungc guang puni, masei lungc guang puni, nangniw ni lungc gay pan de. Nangniw tatna syan kata kapaeng thu lak khat lak nei, lak thumh bu khou taanv bam tu, lungc gay zan tu hamh ni kasiam tunlou mak sa. Hei le kazauhna soft skills na sa bammei, this is interpersonal relation. Nangniw tuang values le kazauh la twna, how do you interact with one of you as a society? Communication skill hei nangniw kachu pui ganv khou, than ti thiana, sapat khang, articulate sw thay khang, karamhmei twmei hei thukmei the, nang lat tei zut zunna nang lungning khou kakhan bammei tei sapat thay khang, sw khang. Kumla twna nang khat rui samei king thaymei. Mi kanei hei communication tuang thukmei the, lat kachumei ganv khou, sanimei lat tei zun, dapsuak dik, zun dapsuak dik, articulate sw thaymei, mei tei communication skills, mei tei thukmei, nangniw nai khang karam nimei thi de, taw ruina sada bam khang kage naimei tei, kaneimei khou critical thinking, but why? But why? Than nu de, mei la de, but why? Kum sw ti tu, kum dat puni, kum sw ti tu, kum dat puni, kum sw ti tu, kum dat puni. Kumna critical thinking ha, based on rational, reason and logic. Critical thinking sw makmei nunc ruina ram khat gaymei khat kasiam pat ngam tu hamh ke. JCB kasiam patmei hei, icham chamna kasiam, khatna padok, padok, padok hamh ding cho. Makhiat kasiam patmei hei, ai kasei kakhan ram, dadok, dadok, padok hamh mak na. Mei ta, kamei, sa, ani tuang society khou ho, ho bam gaymei hei, critical thinking ramei tin the. Creativity. Ta rui bam kathui khou, idea kathan. Doing the same thing but differently. Market hei, market lik lik de tiki tibi zaeng kri taw hei online market sw bam tuang, kabi thiak sw bam tuang. Ni, mei ha creativity khou nai the, innovation, kathan, kathan, idea kathan. Kumna, sidau kan demand gay liang ta nimei ha. Innovative swmei, creative swmei mansei. Mi hei, nangniw tuang career pang khou demand kau liang dat nimei the. Adaptability. Mi hei thu aniu khou peyna nai thu nai e. Aniu hei meic rammei tei adjust sw the, meic rammei tei duang the. Situation khou tei adapt sw the. Time management, kaganv sinsw thaymei. Mi hei, ai rui taloumei kandih pang khou, kaganv sinsw sui liangmei thu Japanmei the. Japanese mei nunc e. Kaniw thu kaganv cha bus, karamhmei tuang bus service, karamhmei tuang metro train, train nunc pang, karamh office meeting, kaguay hei kaganv charap, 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 charap. Kaganv cha makpui zaeng khou ruina, aniu sarin pina maan kandih khou tiimaan bam tuang e twmei aniu thay mak tuang. Sei hei, India khou na sini, Delhi khou, Mumbai khou, Kolkata khou ta tiu taanv taanmei guay ta, ra swna, ni, lairik chammei nunc guay tan the, lathuan zayna lairik chamna ta bammei ki, aniu khou ha, relax. Aniu tuang thiak kha ni, easy going, relax. Kaling thu, lathuan khwang charuk makhai khwang chanei khou school taanv tuang dui, aniu ha. Chu pi ganv khou tei lairik cham ni tuang thina chi. Aniu zat khou hei, kariumei twmei khat si kariu thay bammei ta. Ka US khou thu, tabui a Bill Clinton now ta kazanc tei. Hillary Clinton ni, Hillary Clinton ta, ganv khat ta contest sw nganvna boi kumna, makai taanv cham ta ta kadi ci, collaborate swna taanv ngam ta di ci. Aniu khou thu, vote khailou ri ding the la, panty san saeng zauczihmei di tha. Congress le BJP twna bi ta, kaikhunmei khang zauc zinzian thau rap tuang the, nuhmei ta. Sei hei, nummei tu ti, IM nai the, K tu ti, K kanei nai the, zuk tu ti, zuk kanei nai the, sin, zin makmei guay hei, collaborate sw thay makmei twmei hei, aniu khou soft skill gat tina the twmei, nangniw alau nunc tu thay da nina ti dui. Kana collaborative swmei twn tei, pumtan nai e, mei twn tei idea nai e, twmei tei nangniw lwmlou o na dui. Meic guayna tuang idea twn ta, kana collaborate sw thay ni nai e twmei hei. Emotional intelligence. Mi hei, aniu stress manage sw thay khang, aniu tuang emotion sw thay khang, mei naimei hei, mpeyna thukmei soft skill khat the. Aniu lungpuam tanmei twmei hei, emotional intelligence khou tina gat bam tina e, mi tei aniu alert sw khang kage nai tu tuang e. Hei le kazauhna meeting pi ganv khou, ram khat discuss sw pi ganv khou, kala tu critical thinking kanei relate swna ni. Hei khou kum tina, nang khat rui lau that dingna sa rap pi ganv khou, bai nang sa bammei ti nuhmei. Hei di ke, hei di ke, sa ra ka, ai kamei ti tat the. Hei guay hei emotional swmei tuang, kalang tanmei, hei kummei kheng thay makmei lungpuam tanmei guay hei emotional intelligence tei, aniu khou tina, hian ku khang nai tina e, twmei tei thaylou khang kage nai the, mi ti kumna, zaeng si kei tu pi ganv khou ne, khang ngam mak tuang, depress sw tuang aniu ha. Kumla twna suicide sw khang kummei, khou ti ka, zauzang khang ram khat gay makmei tuang extreme step laa thau khang sw ra bammei guay hei ni, emotional intelligence khou tei tina, kau ku khang nai tina e twmei tei thayna nangniw exercise sw o twmei tei, nangniw khou kum salou ni e. Hei le link swna resilience, nangniw tuang individual, ganv khat, ganv khat hei resilience sw khang kage nai. Twmei tu resilience twmei tu rubber kumna, rubber ni, rubber hei pin palou sini, gu han da, pin palou sini, gu han da ding cho katuang original size khou ta ni, Mei kumna nangniw khou ram khat false khat rui back sini stable sw ngammei. Ni, mei kummei mei sw ngam khang nangniw tuang attitude, nangniw tuang mentality, nangniw tuang thinking, hei guay tei resilience sw khang. Sw o kummei tu thei, nangniw strong personality sw puni twmei tei. Khou rui networking, alam thay khang, khat le khat ta connection sw thay khang, reach out sw thay khang, Facebook khou the, khat khou the ni, na ai example khang saloumei, seiluan hei, aniu Ruangmei society khou ai katina thay bammei experience hei raclou ni e twna YouTube khou kan sa rui na, oja nang tuang ti YouTube khou pat ku thona suggest sw bamna ai pat ku na. YouTube khou ai pat kumei hei, Tazei Public School tuang objective pat kulou e, land issue khou pat kulou e, khou rui na payment for ecosystem services luan khou pat kulou e, khou rui na system thinking tuang luan khou pat kulou e, kum pat ku ba ganv khou hei. Maansei zauhmei khou thu more than 14,000 viewers nai tuang. Kummei ki, mi tuang channel subscribe swloumei tu only 800 something. See? Seiluan aniu discuss bam khou aniu tuang colleague panty dinc rui na, Tazei tuang group khai khou sana, nangniw ni kumna cho, mi banzung na ti click swlou mana che, hei di, pung bam ni kumna, click sw ra tio, kaman man soi tu ma, sa bam kumna ni. Networking swmei twna samei ha, there is no wrong to just subscribing, right? Kummei ki aniu tuang mentality hei swlou zi ta. Ai ramna di ne. Subscribe swmei twna samei tu we are enhancing our connections. Ai samei atuang YouTube tuang channel na hamei doi. Whatever channel that you like, subscribe it. Kummei tei kummei tuang message guang ta ta pi ganv khou tei nang khou message guang puni cho ni, pop up sw puni cho ni. That is how you build your network. Now LinkedIn kummei, Instagram kummei, Facebook kummei, social media khou, how do you connect with other people? Professionals kummei khou, idea khou, make your friends. Gay makmei luan khou thu hamei tiki, gaymei luan khou kumna sw nuh e tw tuang. Self confidence la dau ai thau ding rey khou, yes, we can, twna samei ta. Ai example gaymei sa ra bam tuang the, Obama tei mei guayna thay ding e ni. Thau raumei cho. Hiya, Obama tei thau raumei da. Nang khatna sini phut khou na salou khou mo. Obama tw bammei hei US tuang first black president the ni, meic guayna thayna bammei ti the. America khou hei meic bengmei le meic mu kanei hei mpeyna chanamei kena. Meic bengmei rui na usit mak tuang meic mumei guay ta ni. Mei tei taw ni nai bammei na. Kumtina Obama kai rui na president khang election khang contest sw puni twna samei ganv khou, meic mumei rui tian, meic bengmei rui tian, America khou bammei guay hei. Maimei khou thu, tina khou thu gaymei the tiki thu, president khang chang khou, America khou meic mumei ta thu election tuangmei hei ti ci. Hei hei Americamei tuang idea the, kaniw ni kum kakhan bam de. Aniu Americamei khang kasuang khou thu aniu rui thu hianmei e, hianmeimei khou thu ni. Americamei khang aniu hianmeimei lam na niw thay da. Nang khat rui na idea kaimei khat pat ti ra khou aniu za rui kummei la sa rey liang puni bo. Idea kaimei khat rui thau dingna suggestion ti ra khou, sadaw rey liang nimei twmei la sadaw rey liang ni bo. Ni thay da. Ya. Uai tuangmei. Hei ti, ni cham cham pui la da khou na zam ni, ni ning thuk lang a. Nang khat rui na idea kaimei thau ti ra khou, aniu za khou thu sa rey liang nimei. Uai tuangmei. Thek thu, hei sang de. Aniu society khou thu doi. Kumna ai kiuna sa sa bam tuang e, Neil Armstrong bu kumei pu doi. Ruangmei na ra khou puanlou kha. Bu ku taw tuangmei kumna. Ni, bu kumei pri sa sa ra khou bai thek thu. Nang bu kuna kai dap khou ruai daplou puni, ni de thau ra khou. Mathangc khou bu kumei la ti sa ta bau tuang kina kamei ni. Kasan gay the kamei US khou puanloumei ta. Mei kumna Americamei Obama tini kum uai the. President khang sw pui ganv khou America khou ni sa tu sa tina. President khang chang thu meic mumei ta thu tii puni twna sa pui ganv khou tei Obama now rui sa tuang e na. Yes, we can twna samei a. Mi la ta sa prap pui ganv khou Obama now rui kum sa da bo. Yes, we can. If you support, nu di ne, aniu ku pan di ne, twna sa ra pui ganv khou. Mei lat tei kakai tuang election campaign lat kumna, yes we can, West, yes we can, twna gu ra pui ganv khou, kum vote ku chang rap si. Ni, ku chang la twna, they made the history in US, first black president sw katuang the, Obama kai ta dai. Mei kumna, nangniw ram khat ta ni pi ganv khou, confidence naimei ta soft skill the, nang rana nang ta lwmmei ta. Ai ngam puni de twna samei ta. Atuang life experience ai katina share swlou e. Ai mpeyna lungsina, ai ni karam thaumei e. Kummei ganv khou, graduate 11, 12 nangniw kumna cham bammei ganv khou hei, form fill up sw khang chin syan makna, maruak, lau thu maruak rey ta la twna, mei maruak tei nungba khou ku zuan la twna, mei syan tei rui phungc key dana, form fill up swna ai ni lairik cham guangmei mei the. Lungsina, syan makna. Mei kum bammei hei, ai foreign tu lairik cham ta khang twmei ganv khou, yes, I will go twmei hei, atuang confident the, atuang determination the. Kummei ganv khou sei thu ai rui ningmei thu foreign country khatna khou si tat lana lairik cham ni twmei hei ai rui tammei de. Kummei ki, rav rui ning zialouna taw thu more than 10 countries. Ado maruak reyna, galau thu maruak reyna, aran rui maruak reyna phungc lana lairik cham ta bammei tei, America khou guangna ruan ta bam da khou thu arana khan halouna which, Banuang Singkhou thu maruak rey ta bammei sw ni sei ha, twmei lun tha hei a twna mei rana tu khan mak maklou pui ganv thu na America khou gut da pui ganv khou tu ni. You can do that. And you can do much more than that. Nang rana ta nangniw lwm ra pui ganv khou doi. Yes, we can twna ai sa kahow bammei di mei zaeng rui the. Yes, you can. Nangniw sw ni e twmei tuang tei, sw ngam puni de, sw puni tw gu re tei thei ngam puni de twmei tei, self confidence mei tei soft skill pu the twmei tei ai salou ni e. Leadership and influence. Na nangniw rui na sa bammei, taanv bammei gaymei guay ta influence sw thaymei, nang khat ta tina kathoulou thaymei, tina motivate sw thaymei, inspire sw thaymei tuang, naimei tuang tini soft skill tei tini. Hei tini nangniw panty khou nai khang sw khang kage nai, mei kummei influence sw thaymei ta tei leader twna kaw e. Leader. Chaengzay thaymei, influence sw thaymei nang khat ta ni leader ta bammei hei commander ta hamei doi, real leader thu thei khou dungcna latrine tham bam sini, kathiak rui, kalasa rui, katuang taanv ti rui, motivate sw ngammei, inspire sw ngammei, influence sw ngammei mei ta tei leader twna sa tuang the. Leader kachangmei leader thu ni, kumna nangniw ni mi kummei tuang influence sw ngammei tuang maansei sw kha mei tei soft skill twna kaw the, mi kummei tei nangniw khou nai e tui the. Hei zaeng rui na kham khou ai wrap up swlou nimei ha, nangniw career option gaymei azu sw bam sini, syan sin bam sini, ningting nai bam sini, ngam nai bam sini, nang hei soft skill mak ge tui thei, nang hei value system strong sw mak ge tui thei, you will be a dangerous person in our society. Kumtina ai rui sei nangniw khou challenge swlou da nimei tho, nangniw thu kum dat ri tho, nangniw daic thau dat pi ganv khou tho, nangniw ngam nai puni the, nangniw ningting nai puni the, syan nai guang puni the, mi ganv khou tei value system tei strong sw o, soft skill tei nai o, kumla twna aniu kandih ha, let us create this place as kingdom of God. Chuzaenghmei kandih, mbaanv thaymei kandih kasiam kha nangniw baanc khou nai the twmei salouna luaimei sw kan the. Mei guayna ru khou Ravguangc suaihiam gayna tiilou di ho.